kandi nivyo je ndabwije kuri umunsi twomenya itunga ryo nyene Burundi bufise kuri menya gusa mworaba mugabo turarinyegeza kubera iki nigibano ufise ibintu bitari ivyibano bishira habona ubishira habona none iyumvire umurundi afise inka 10 avanga afise utubuguma tubiri umunyamahanga acagenda yanditse yuko mu Burundi umutunzi wa mbere afise inka nyinshi afise utubuguma tubiri muga jewe ndakugira ingura biraro ryanje urabivuga itunga ryacu tubanze turimenye none aha twobaza tuti mu Burundi hari imodoka zingahe spontane mu bunyene spontane iciza ca digitalisation spontane mu bunyene twoca tubaza ministre tuti mu Burundi hari imodoka zingahe ubu zifise muga ntazo tuzi nikimenya amenya ndamaze kubona imodoka yinjiye mu gihugu itagira trace nimwe none yaciye mu kirere itagira trace yimwe ntayibonye ntigira nyeneyo ntigira rumva ntigira ikintu na kimwe nta na nyeneyo ariho abantu tube kuba basinda bibazo mwarumvise umwe wawe deka ndamubwiye nti ikawa ufise zitashoye umwaka uheze zingana iki ntiyavuze ibiro b'amajarana none muraze amatoni twasaza je narungitse abagende kubera nari ndahaza aho ziri desakara ntitone zitashowe kandi bace bambwira yuko uko igihe kigenda niko kariti igenda novuga ibe yitwari kugurisha ko mwaka uheze ntidushaka kuyishikira uno mwaka mwumva amahera nkubahombesheje igihugu ngo ibira amajarane nivyo bitashowe mbwira nkuwo igihugu cotera imbere gute kandi yaciye bloka n'abadadaza abandi muri privé nabo nyine ikawa zabo ntizashotse ziri ngaho zirasitotse none ko ari watanga uruhusha magahagiye cyo nabonye no kuvuga bira y'umwaka uheze rayihejeje zari zoshotse mu kinyegero birababaje je bari igihe mpana niyumvira none abantu bakwiye guhanwa gute nk'umuntu ashobora gusaba uruhusha ati jewe ngira ne export ikintu mu Burundi tudakeneye bakamwima uruhusha jewe ndababwira okay ubu uzoshaka exporta hagahera indwi bataramuha uruhusha jewe azacanzanira ivyo vyangombwa nkamagara wabigize wari ko birababaje nko gusanga nk'umuntu ashaka gushora amavoka yarabutse uruhusha ntaramutoye kimvira aho rero hariho undi acavuga burya hariho abantu bama babunze mu ministeri ngo iyi project ntizipase jewe nije ndiko ndarondera ingene nzoyikora bakayikubikira umuntu akaza bakayanka mpaka we uzuza ivyo vyose n'ibintu nirwa ndabona digitalisation nzoyihera iwanje nce ndabashiramwe ibimuri uwanditse ikete nca ndaribona kwiri ikete utagishura none so guprograma gusa ugacuvuga utirimaze iminsi ingana uko none ruje ntica yiyandika ndabwije ukuri ngaho ibintu dufise amarogisier aruzuye amaserver aruzuye mugabo nta numwe ayazi ico coco basi tubanze tukijeko ndaba muri iki nzobikora ariko nzobikora ikindi abahinga bamaze kumbwira nuko haza loi de digitalisation naryo loi sur la digitalisation ni très important barimbwiye kubera iki nkabo batirisha mwavuze ntibija mu mpanuro bija mu bihano la loi est là si tu triches tu es puni loi sur la digitalisation nayo nyene mu vyihutagira ngire ririmo ndaribone neza n'ibihano kuko sinari inziro continu yaje ingene imeze baramaze kumpa amashapitre erega ndabigejeje kure hamwimvira ko ndabigejeje kure je nikorera ninumiye sivyo ndababwira nti je ndemera nkarara nicaye namwe muri ko mwinywera karengo kandi iciza abahinga vraiment bariho kandi bazobinkorera naho mwokwanka ngo utaduhaye ibihera vyinshi ngo ntituzobikora hazoba abahinga bakunda igihugu bacitangira kuko nta gupfa birimwo no kwitanga gusa nta gupfa birimwo
abameresenere tubareke, abacangero twizanire, abemera kwigura igihugu kucitangira hamwe. Tumaze gushika rero hahandi 2040 tumeze kujya twabishaka, azaca avuga ati je contribué, je suis boss. Bazi ugibona ko tuntu twiza ku gihugu bagaca bavuga ngo babikoze naba. Mugabo we ushaka mpumuri yaridi imbere yuko ndabikora kandi ari ku neza y'igihugu cyawe. Ngo rero ko mudafise amahera reka tubireke, ugatugenda widoga twebwe mu Burundi bwacu turi nyuma, ukidoga naho ni wewe wase ko tuje imbere. Ibintu vy'imyidogo tubireke tuje ku kivi dukore. Umuti rero mbona ukwiye icambere no guhana kabisa. Umuti nimero kuko impanuro zarananiranye, ni igiki tutakoze. Ngo ni iki mutamenye, ni iki mutabariwe. Hari icyaha ntaravugaga yemwe, hari icyo mutabwiwe. Ubu no guhana, no guhana kuko tudahanye baca batwita ibihwije. Abana bo kwa Heri bararya ibiturire gushika barya ishikanwa ry'Imana. Ishikanwa ry'Imana bararirya. Imana iravuga iti Heri, urabandutishije jewe ku buryo barya n'ivyanje ubona uri ngaho uri Heri. Mbere ngenda guhane bazopfira umunsi umwe nawe uzocupfa. Abana bo kwa Samuel nabo barabarya ibiturire kabaye, bararya ibiturire, bararya ibiturire. Abene gihugu bacarava hasi bati Samuel, wewe wari intungane warudutwaye neza, mubwa turabona ko atawuzogusubirira. Kuva ubu turase ibi by'abacamanza, duha umwami natwe dutwagwe nk'uko ibindi bihugu bitwagwa, kuko bonne gouvernance yananiranye mu gihugu uri kuratwara. Samuel ararira, arahwera, aragenda imbere y'Imana ati Imana erega baransaranye, barangumukanye. Imana ikiraruca kivuga iti si wewe bagumukanye, base ko ari je ndabatwara. None rero kuva ubu emera ivyo bavuze baha umwami.